Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Greetings in Jesus' name. We greet the leaders of our beloved nation, the President and First Family, the Prime Minister, Cabinet Ministers, Leader of Opposition, and members of the opposition party, judiciary, and all government officers, not forgetting the private sector, from the directors, CEOs, CFOs, senior managers, supervisors, down to the ordinary line workers, the different denominations and religious groups around the country, their leadership, administration, operation, and congregation, standing in the gap at times like this. Fiji is blessed with this program, Miracles Do Happen, allowing persons of all races, nationalities, and religion from all over Fiji and the world the opportunity to have your prayer requests and prayer texts prayed over, and also receiving healing, promotion, restoration, and answered prayers, all in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. We acknowledge the Chief Executive Officer of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, the Director, Mr. Stanley Simpson, the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hardworking staff of Mai TV for the design, approval, and production of this program, broadcasted live daily from 11 to 12 midday, Monday through to Saturday, serving you, our viewers, and the nation through prayer. In studio with me this morning, we have two fellow senior pastors who will assist in praying over your prayer requests through phone and text in the next hour. Senior Pastor Peniasi Kaloucava, welcome to the show in Jesus' name. And Senior Pastor Ron Batikiwai. Hallelujah. Welcome to the show in Jesus' name. Firstly, we will be praying for our nation, the vanua, 14 provinces, and under the three confederacies of Kubuna, Burebasaga, and Tovata, from high up in the mountains, down by the rivers, to the coastal villages, not forgetting the beautiful islands of our beloved nation. And secondly, the government of the day, President and the First Family, Cabinet Ministers, and all ministries and government offices. And lastly, the different denominations with their leadership, hierarchy, administration, operation, and congregation. I now ask and encourage you all to join us in prayer as I ask Talatala Qase Peniasi to lead us praying over the vanua this wonderful morning. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, nomuni qaqa. Vinaka vakalevu nomuni vakarautaki, veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga na yalo vinaka oqo. Turaga, keimami masulaka vei kemuni Turaga na vanua oqo ko Viti, na kena kawatamata, yasana 14 ni vanua. Mataka ni siga talei vinaka nidai. Turaga noqu Kalou, vinaka vakalevu ni kemuni na veiliutaki. Turaga noqu Kalou, Turaga na veivanua vakayadua na mataka ni siga talei vinaka nidai. Turaga, vinaka vakalevu na Central Division, mataka ni siga vinaka nikua. Thank you, Lord, for the Northern Division. Thank you, Lord, for the Western Division, oh Lord. Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni na veiliutaki Turaga, na veiliutaki Turaga na yasana 14 ni vanua. Na nodra bula na matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na qaqa. Vuku na kila ka na lamauta vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula ni dokai kemuni, vakarokorokotaki kemuni, vakacecerei kemuni na mataka ni siga talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula Turaga, na turaga ni koro Turaga, na turaga ni vanua, Turaga na veikorokoro Turaga, na veimataqali, na veiyavusa, Turaga na veitokatoka Turaga. Vinaka vakalevu ni kemuni na veiliutaki ena mataka ni siga talei vinaka nidai. Duidui ni veiyasana ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na mataka ni siga talei vinaka nidai. Tala Turaga Tailevu noqu Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga, Naitasiri noqu Kalou. Vinaka vakalevu o Rewa, na mataka ni siga vinaka nidai. Turaga noqu Kalou, Ba, o Ra, na mataka ni siga vinaka nidai. Tavua, Rakiraki noqu mataka ni siga vinaka nidai. Lautoka noqu Kalou Turaga. Turaga vinaka vakalevu, Vanua Levu na mataka ni siga vinaka nidai. Lau, Rarama na mataka ni siga nikua, Rotuma. Au sa masulaka vei kemuni na mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu na vuku na kila ka na yalomautau Turaga. Na bula rerevaki kemuni, na bula dokai kemuni, rokovi kemuni, vakacecerei kemuni na mataka ni siga talei vinaka nidai. Au tusaqata na veicakacaka kece ga ni vu ni ca, yalo vakalatilati, yalo vakatatao, veivuca ni tevoro, yalo kece ga e via tani Turaga. Nomuni veidigitaki Turaga, kei kemuni Turaga na Kalou, yalo kece ga e vakatatao ni bula ni qaravi kemuni. Au vakarusau, vakatawayagataka, au talaraka, vakamalumalumutaka ena kaukauwa mana na yacamuni Jisu ena mataka ni siga talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula lomani kemuni, vinaka vakalevu Turaga na bula rerevaki kemuni, na bula dokai kemuni Turaga noqu Kalou. Kalou, na bula ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Yalo Turaga, na bula ni vakasaqara taumada mo ni matanitu me yalododonu. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai Turaga, vinaka vakalevu sega ni rai kina imawi, sega ni rai kina imatau, sega ni rai na kai ni vuravura oqo. Turaga, raici kemuni ca, ni kemuni Turaga, neimami vinaka. Vinaka neimami vanua Turaga, na kena Turaga, vei kena kawatamata noqu Kalou, tu duadua ga vei kemuni. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai, masulaka vei kemuni na qele ni qoliqoli Turaga. Na vanua Turaga, na mataka ni siga talei, na veibuca Turaga. Turaga, na veivanua kece ga na mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni cakacaka, cakacaka mana. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na bula laveti kemuni, lagiti kemuni, vakavinavinakataki kemuni. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na kena veisalu vakayadua na mataka ni siga talei vinaka edaidai. Na qele ni qoliqoli Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni cakacaka, cakacaka mana. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu. Abundance, O Lord. Thank you, Lord, multiplication of things of yours in the life of the leadership, O Lord, this wonderful morning. Thank you, Lord, for the guidance, for the wisdom, O Lord. Thank you, Lord, for the knowledge, O Lord. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for your leadership in their life. Your wisdom, O Lord, continue to be with them wherever they are. The leadership, O Lord, of our vanua this wonderful morning, O Lord. Turaga, vinaka vakalevu Turaga nomuni cakacaka yaco. Cakacaka mana veivakarautaki. Veisotavi Turaga, veivakaukauwataki, vakadeitaka na noda bula vakayadua. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na dina, na vinaka, savasava, na kaukauwa, na qaqa, nomuni vakarautaki na noda bula vakayadua. Turaga noqu Kalou Turaga, vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na veivakavutuniyautaki vakayalo mai vei kemuni. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Veika vakadua ko ni vakayacora, neimami Kalou vinaka. Kemuni dua ga mo ni rokovi, mo ni dokai. Vosa vinakataki, laveti, vakacecere dua ga na yacamuni. Ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Hallelujah. Almighty Father, we bow our heads in prayer this wonderful morning, Father God. We are praying for the government of the day. Lord, we pray over the President, His Excellency Major General Retired Jioji Kunusi Konrote, Father God. We pray for his life, and we pray over the life of his family, the first family, Father God. We do not forget to pray over the Prime Minister. Hallelujah. The Honorable Voreqe Bainimarama. Father God, the leader of opposition. Hallelujah. The Honorable Sitiveni Rabuka. Father God, we pray over these leaders in their various roles. Hallelujah. In the government of the day. Father, we pray over their lives, Father God, as they make decisions, Father God. We call wisdom, we call knowledge, we call patience, and we call understanding, Lord, in their lives, in all areas of operation, Father God, in the mindset, in the thoughts, in the words, in the actions, Father. Hallelujah. That they will continue to lead, Father God, with your presence, the presence of the Holy Spirit, hallelujah, in their lives. Father God, we do not forget the 12 ministers, Father God, the different portfolios, hallelujah, that they are responsible for this wonderful morning. Father God, in all areas of work, hallelujah, from ministerial level, Father God, to the ordinary workers, Father God, down at the grassroots. Lord, we pray over their lives, Father, that you are moving already in their midst, Father God. We pray and we call for transparency, Father God. Hallelujah. Actions that are according to your will, according to your purpose, and according to your plan this wonderful morning. Father God, we do not forget the assistant ministers, nine assistant ministers. Father God, you alone see the actions. You alone know, Father God, the steps that will be taken each and every day. Lord, we pray over their lives, Father God, in their capacity as assistant ministers, Father God, that they are working, that they are moving, that they are doing, Father God, according, hallelujah, to what is being put out to them, Father God. Working with all transparency, working, Father God, that people can trust and see, Father God, projects that are moving, Father God, decisions that are made, hallelujah, that we see, Father God, that you are present, hallelujah, through their actions, through their words, and through their thoughts, hallelujah. This wonderful morning, we do not forget, hallelujah, permanent secretaries, Father God, 21, hallelujah. We pray over their lives, Father God, oh, taking the decisions, Father God, taking all discussions, Father God, to the grassroots level, to action, Father God, whatever is discussed at higher up. Yes, Lord, we pray over their lives, Father God, the pressures of life that they go through. We pray for their lives. We pray for the families, Father God, that are behind them. Hallelujah. Those that are unsung, Father, those that stand in the back, Father God, their families, Father God. Oh, hallelujah. Their wives, hallelujah, this wonderful morning. Their children. Oh, Father God, we pray over. Oh, we do not forget the essential services, Father God. Hallelujah. At a time like this, at the time that we are going through, Father God. Hallelujah. We pray over the Minister of Defense, Father God, in his capacity to marshal, in his capacity to lead, Father God. We do not forget the Commissioner of Prison, the Commander of the RFMF, the Commissioner of Police, hallelujah, the Commodore of the Navy, Father God, the fire, Hallelujah. All essential services, Father God. Hallelujah. We pray over their lives, Father God. All file and rank that come under them, Lord Jesus. In their time of need, Father God, because you are there. In their time of need, because you are present. In their time of need, because you create, Father God. We come back to the source this wonderful morning. Hallelujah. To pray over their lives, Father God, to dedicate their lives to you, Lord Jesus. Hallelujah. In all that they do, in whatever role and capacity that they play in, Father God, that your Holy Spirit will continue to lead, will open the doors, will open their eyes, Father God, will open their hearts, that they will continue to do the good and great work that they do each and every day. Father, we pray over moving the nation forward. Hallelujah. In the discussions and the deliberations, Father God, we will never look at the situation we are currently in. We will never look at things that will bring us doubt, things that we cannot see, Father God. We will never look at that. We will continue to look at you. We will continue to call on you, Father. Oh, hallelujah. To intervene, Father God, to intervene and to make do and to create and to change and to orchestrate, Father God, this wonderful morning. Almighty Father, we leave our government of the day into your hands this wonderful morning. This is our prayer, we pray. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name, we pray. Amen and amen. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Masulaki Turaga na Kalou na veisoqosoqo lotu vaKarisito ena neimami vanua. Mataka ni siga edaidai keimami sa cabora Turaga na Kalou na nodra bula na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu ena mataka ni siga nikua. Masulaki na Lotu Wesele Viti kei Rotuma, kena qase levu, kena peresitedi Turaga, o ira na lewe ni talatala qase era veiqaravi ena veiwasewase. Sa masulaka Turaga na Kalou e dua na soqosoqo lotu kaukauwa, dua na soqosoqo lotu qaqa Turaga, ni kemuni sa veiliutaki kina ena mataka ni siga edaidai. Masulaki tale ga na lotu Katolika Viti kei Rotuma ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa cabora Turaga na Kalou ira kece Turaga na veiqaravi, Turaga mai vei koya Turaga na Kalou na Archbishop kei ira kece sara Turaga na bete era veiqaravi Turaga na veivale ni lotu. Keimami sa masulaka na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Masulaki tale ga na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko ena mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora na nodra bula Turaga ena mataka ni siga nikua, qase levu ni All Nation Christian Fellowship, qase levu ni CMF. Masulaki Turaga na Kalou na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu kece sara Turaga. Sega ni cavuti ira kece ena mataka ni siga edaidai, kemuni kila. Au sa masulaka na nodra bula Turaga, mera tamata kaukauwa, mera tamata qaqa Turaga, na kena vunautaki na nomuni vosa Turaga na Kalou, ena vakataotioti ni gauna keimami sa bula kina ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masulaka Turaga, o Viti ena bula ga na vosa ni Kalou Turaga ena mataka nikua. O na vosa ni Kalou ena kauta mai na vuku, rerevaka na Kalou sa itekitekivu ni vuku. Au sa masulaka Turaga na nodra bula na veiliutaki Turaga, era na vunautaka vakadodonu na kosipeli, kauta mai na veivutuni, mera lesu na tamata me lesu vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, me rawa ni vuavuai na bula ni veivuvale Turaga. Sa lako curumi tu Turaga na bula dredre ena mataka ni siga edaidai. Nomuni vosa e cina kina vei keimami, rarama kina na neimami sala ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sa masulaka, lumuti ira Turaga na boldness with authority Turaga to speak on your word. Ena mataka ni siga edaidai, they will not please men, they will please you. Turaga, na mataka ni siga nikua, me vakadewataki na itukutuku mai lomalagi. Turaga na Kalou, me vakabulai kina na veimatavuvale. Turaga na Kalou, na veisoqosoqo lotu me na sinai na veisiga tabu na qaravi Kalou. Keimami sa masulaka Turaga, cut off godlessness. Turaga na Kalou, kau laivi na yalo ni tawa lotu Turaga. Mataka ni siga nikua na wele vakayalo ni bula. Mataka ni siga edaidai, kau sa masulaka Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu. O ni na qai lumuti ira Turaga na nomuni tamata. Me na drodro na ilumu Turaga na Kalou, vei ira na italatala, ira dau veiqaravi Turaga na Kalou, ira na qase ni lotu Turaga. Au sa masulaka na mataka ni siga edaidai. Ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na veika kece ga. Nomuni vosa e kaya, dou lako mai vei au, kemudou vakadua sa oca, colata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. Vinaka vakalevu Turaga na veisoqosoqo lotu. Keimami sa masulaka Turaga, dua na Viti kaukauwa, dua na Viti qaqa. Era tamata tekiduru, era tamata masu, era tamata vakabauti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai lumuta na nodra bula. Sega ni guilecava tale ga na lotu Kavitu e Viti Turaga kei vuravura. Masulaka tale ga na nodra bula mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni qai kauta vata mai na unity na loma ni soqosoqo lotu kece sara Turaga. Dua ga na yago Turaga, dua ga na papitaiso, dua ga na vakabauta. E dua ga Turaga na iVakabula ena mataka ni siga edaidai, dua ga na iVakatawa. Keimami sa vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Keimami sa ciqoma na vakabauta Turaga. O na lotu Turaga na Kalou ena kaukauwa ka qaqa e Viti ena vakataotioti ni gauna ena mataka ni siga edaidai. Keimami ciqoma na vakabauta, na sau ni masu Turaga, keimami masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, and amen. Praise the Lord, and warm welcome to those viewers who have just tuned in this wonderful Friday morning. For us who are viewing, and for us who are expecting miracles to happen. If you are watching us this wonderful morning, wherever it is, believe that God is going to move in your situation today. If you are going to call, then call us on this line, 3317199. The number again is 3317199. The line is now open for those of us who are intending to call. Please call us, because with this God, absolutely nothing is impossible. You call, you believe, never doubting, He is going to move in your situation. We will start with our text this wonderful morning, and I will ask Talatala Qase Peniasi to start us with praying over our text this morning. Two texts this wonderful morning. First is an application ni TELS vei luvequ i USP, Talatala Qase Peniasi, matai ya, kena karua o Roslyn, bula ni tauri yaya vakaveitalia kei na butako. Rua ga na text vei keda na mataka ni siga nikua, Talatala Qase, me masulaki. Turaga Jisu, na mataka ni siga talei vinaka edai, Turaga, au sa masulaka na noqu Kalou, Turaga, mataka ni siga nikua, application ni TELS, Turaga, na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni keimami na cakacaka, cakacaka mana, Turaga. Vinaka vakalevu nomuni favor ena mataka ni siga talei vinaka edai, vei koya na bula ni taciqu, Turaga. E gadreva na mataka ni siga talei, vinaka vakalevu na ka tou mai tadola, noqu Kalou. Vinaka vakalevu keimami na cakacaka, cakacaka mana, Turaga, keitou receive-taka, noqu Kalou, Turaga. Mataka ni siga na yalo vakabauti kemuni, Turaga, na toso na ligamuni, Turaga. Na lavo na mata ni katuba, Turaga, me vakarautaki ena mataka ni siga talei vinaka edai. Vinaka vakalevu ligamuni sa dau dina, sa dau vakarautaki, sa dau veisotavi, Turaga. Me vakarautaki, veisotavi, noqu Kalou, ena mataka ni siga vinaka nikua, noqu Kalou. Vinaka vakalevu na scholarship, Turaga, noqu Kalou, tadola, noqu Kalou. Ena mataka ni siga talei vinaka edai. Vinaka vakalevu keimami na cakacaka, cakacaka mana, Turaga. Me vakarautaki, veisotavi, noqu Kalou. Ena mataka ni siga talei vinaka edai, Turaga, noqu Kalou, vei koya, Turaga. Na taciqu, noqu Kalou, Turaga, na karua ni text ena mataka ni siga vinaka nikua, Roslyn, noqu Kalou. Au sa masulaka vei kemuni, Turaga, na yalo, Turaga, ni liga yatoyato. Turaga, yalo sega ni vakalamuni kina na bula, Turaga, yalo ni dau butako, Turaga. Au sa vakarusa, vauca, vakatawayagataka, talaraka, biuta na bula, biuta na yago, vakatikitiki tani, vagalata na yaca i Jisu. Ena mataka ni siga talei vinaka edai, Turaga, vinaka vakalevu nomuni veisereki. Turaga, vinaka vakalevu nomuni vakataucokotaki kina na bula, mataka ni siga nikua. Mai bula ni lana kei na qeteqete na yavana, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu ni nomuni beraka nomuni dra savasava. Ena mataka ni siga talei vinaka edai, Turaga, noqu Kalou, qai vakayagataka na bula. Vurevure ni vakalougatataki, bless-taki, noqu Kalou. Vanua cava na lako kina, mataka ni siga talei vinaka edai. Thank you, Lord, for deliverance. Thank you, Lord, for restoration, O Lord. Thank you, Lord, for healing spiritually, O Lord, in our life, O Lord. This wonderful morning, everything that you have done, O Lord, only to be glorified, to be magnified, exalted. This wonderful morning, in no other name we pray, in your name, Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. For those of us who are watching, if you happen to fall under the category of prayer requests that we are praying over, then place your hand on the screen and pray with us and trust that God is moving situations. God is changing it already in your life. Today, our second prayer text for us this wonderful morning, Bola e Luacaki Dra, that is the first text, matai ni text vei keda, kena karua, keitou sa cegu mai na cakacaka, sa mai tu na koro i Navucini, me veisotavi na Kalou. For all of us who fall under the same category in our current situation, those that have lost their employment or have reduced hour of work, as we pray this wonderful morning, I ask you to join us in prayer. Join us in prayer. Believe. Believe. Don't look at the situation. Look at the God that we are talking about today. The God that we are calling upon this wonderful morning. Let us bow our heads in prayer. Almighty Father, we pray over Bola's life. Father God, hallelujah. He is continuing to spew out blood. Hallelujah. You alone created the internals. You alone, Father God, breathe life into him. Father, right here, right now, we speak. We speak to the sickness internally, Father God. We speak to the organs, Father God. We speak to the kidney. We speak to the lungs. We speak, Father God, to his situation. Only you and you alone know, Father God. Every arrows that are fired, every darts, Father God, we nullify it in Jesus' name. Every word that is uttered, every deed that is done that is not according to your will in his life. If they cannot find out what the problem is, Father God, hallelujah, you are, hallelujah, you are the provider, the solution to all these problems. Father, we pray over his life, that as he brings it to this platform, Father God, oh, he's receiving healing and restoration in Jesus' name. Father, we pray for the second text this wonderful morning. Father God, you alone know the struggles and the hardships that they are going, Father God, that they are going through. The families, the struggles, the the food, the bills, Father God, the payments, Father. Today they are calling on your name, your name, Jesus, the provider, the restorer, Father God, the game changer this wonderful morning. And we pray, we pray over their lives, Father God. Hallelujah. That as they believe and as they bring to this platform, hallelujah, so shall they receive this wonderful morning. Almighty Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen, amen, amen. This wonderful morning, we will continue with our texts. For those of you who are wanting to call, the line is now open, and the number is 3317199. Again, the number is 3317199. Our next text, Talatala Qase Peniasi. Sorry, Talatala Qase Ron. Precious, dua na gone yalewa e sega ni vakavalailai vinaka tiko ena vuku ni dua na mate vuce ka sa mosi tu ga. E matai, kena karua, my land issue in Rotuma, and also financial breakthrough. Lands Department and Commissioner Eastern Division are helping me on this, but this person needs prayers. Talatala Qase. Jiova na neimami Kalou, masulaki Turaga na gone oqo na mataka ni siga edaidai, Turaga na Kalou, sega ni vakalailai rawa tiko Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou, kemuni na vuniwai ni veivuniwai, kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara Turaga. Keitou vakatusa na nomuni vosa na mataka ni siga edaidai, kemuni na veivakabulai Turaga na Kalou, ni qai vakaotia na veivakabulai, ni tara Turaga na Kalou na gacagaca ni gone oqo Turaga na Kalou, na valelailai Turaga, au sa masulaka normal Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, cavuraki na veicakacaka ni butobuto Turaga na Kalou, every spirit of infirmity, every sickness, every disease, oh Father, we nullify it in the name of Jesus. Ena mataka ni siga edaidai Turaga na Kalou, me na bula na gone oqo, na isolisoli oqo Turaga na Kalou, sa masulaka Turaga, ni siga nikua Turaga na Kalou, ni na normal tale Turaga na nona valelailai. Ena mataka ni siga edaidai keitou ciqoma na vakabauta, baleta sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Masulaki tale ga na karua ni text e ciqomi ena mataka nikua, Turaga na Kalou, na qele mai Rotuma, au sa masulaka Turaga na application, Turaga na Kalou, sega ni rawa tiko me approve taki. Au sa masulaka Turaga na Kalou, na ka e biu na qeteqete ni ligamuni Turaga, kemuni na katuba. Curu yani kina dua na tamata na vakabulai, curu yani, curu mai, na kune kakana voli ga. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, na ka sa dredre vua na tamata, rawarawa vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Au sa ciqoma Turaga na favor Turaga na Kalou, ni na lako curuma na application oqo, na vanua ena biu kina, o koya e receive taka Turaga na kena approval. Keimami sa masulaka kece vei kemuni Turaga. Kemuni lewa na ka kece ga ena mataka ni siga edaidai, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na vakabauta, na vakalevu na vakabauta Turaga, qiri mai kina na turaga oqo. Kemuni na cakacaka na dela ni nona vakabauta Turaga ena mataka ni siga edaidai. Baleta na vakabauta e vakalomavinakataki kemuni ena mataka ni siga nikua. Keitou ciqoma na vakabauta, vinaka vakalevu Turaga, ni na approve taki na qele oqo Turaga, baleta kemuni Turaga ni sa seal taka, kavataka na application oqo ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na vakabauta, keitou vakavinavinakataka na sau ni masu, keitou masu na vakavinavinaka, vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. We'll take our first call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni vosa mai Nau, keitou sa vakarorogo tiko yani. Au kerekere ga, kerea ni masulaki ga na luvequ tagane. Keirau na veilewai tale tiko na ika-23 ni siga ni vula o Okotova. Amen. Koya ga ya Nau? Vata kei ga na bula ga ni neitou matavuvale, neitou ta. Sa koya ga ya. Amen. Sa donu Nau, dabe na vakabauta, Talatala Qase Peniasi, na masulaka vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Turaga Jisu, sa masulaka Turaga na bula ni taciqu noqu Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. Lave vesuki tu kina na bula mataka ni siga vinaka nikua Turaga, au sa masu na veilewai noqu Kalou. Mataka ni siga talei vinaka edaidai Turaga na vula o Okotova oqo noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na veivagalalataki. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na veisereki na mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga na vanua sa yaco kina Turaga na vakatulewa vakatamata noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na nodra Turaga noqu Kalou Turaga, dau ni vakatulewa na veivakatulewa kece ga na mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga vinaka ni kemuni cakacaka, cakacaka mana Turaga na mataka ni siga vinaka nikua noqu Kalou. Turaga yalo beka ni veivakamaduataki, yalo ca beka Turaga, yalo beka Turaga veivakataotaki tu na bula noqu Kalou, sa masu. Vinaka vakalevu ni kemuni na veisereki Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni kemuni na veivakataucokotaki na mataka ni siga vinaka nikua, veivakadeitaki noqu Kalou. Ena yakavi na Kalou kaukaua, na Kalou qaqa, nomuni favor Turaga, ni favour-taka Turaga na bula Turaga. Turaga ni taciqu Turaga na cauravou ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga na Yalo Tabu ni qai veiliutaki, veivakataucokotaki, Turaga sivitaka na sau ni masu noqu Kalou. Turaga sau ni veilewai noqu Kalou ena mataka ni siga, cava eratou gagadre kina ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu Jisu, sa masulaka vei kemuni Turaga. Bula liuliu ni matavuvale, mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na cakacaka, cakacaka mana. Turaga noqu Kalou Turaga, sivita na bula ni veilomani, na duavata. Turaga na veirogorogoci noqu Kalou vakaveiwatini, mataka ni siga talei vinaka edaidai. Cava beka e veisuki tu kina na bula Turaga. Bula ni nomuni matavuvale Turaga, tusaqata, o talaraka, o vakarusa. Vakataoyagataki kece ga Turaga, na veisuki kece ga ena kaukauwa i Jisu. Cakacaka ni meca, mataka ni siga vinaka edaidai. Thank you, Lord, for your restoration, O Lord. Thank you, Lord, for the unity. Thank you, Lord, for the love, for the bonding, O Lord. Turaga, mataka ni siga bula vakaveiwatini. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai Turaga. Turaga, yalo ca kece ga Turaga, na yalo kece ga sega ni vakarota ni kemuni kina bula. Bula veiwatini Turaga noqu Kalou, vakataoyagataka, o talaraka. O tusaqata, vakamalumalumutaka kece ga. Yaca i Jisu ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni vakarautaki, na nomuni veisotavi Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veilomani, nomuni bula ni matavuvale. Veika vakadua ko ni vakayacora neitou Kalou vinaka. Turaga mo ni rokovi, mo ni dokai. Laveti vosa vinakataki kina kemuni Turaga Jisu. Mataka ni siga vinaka nikua. Hallelujah. Amen, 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 amen. Our next text for us this morning, bula ni viavia levu kei na yalo kaukauwa ena loma ni vale vei na watiqu. Kena karua, Miliana Mosi ni Saresarena. Au kerea me tou cuva sobu ena masu. Almighty Father, we thank you this wonderful morning, Father God, for a prayer request. A prayer request, Father God, to you, Lord Jesus, to intervene in their situation, Father God. Rebellious spirit, hallelujah. We uproot it from this household. The spirit of anger and hatred, hallelujah. The spirit of lack, the spirit of poverty. Father, we uproot all these negatives, Father God, that is creating this situation in this household. Father God, we nullify it, hallelujah. If there's words or deeds that are done, hallelujah, that is creating this, Lord, we uproot it. In Jesus' name, we bind it and we cast it into the lake of fire. Right here, right now, we call the unity. We call the provisions, your provisions, Father God, the overflow. We call, Father God, a good heart, Father God, a heart that is full of love, hallelujah, that works together in unity so that your word can become alive in their lives, Father God. For where there's unity, you will command blessings. Father God, we call those blessings into their lives this wonderful morning. We do not forget to pray over Miliana's life, Father God. Oh, hallelujah. Pain in her chest, Father God. This wonderful morning we pray over Miliana's body right here, right now. Her chest, Father God, as it's designed to operate, as it's created, Father God. Hallelujah. Oh, hallelujah. We pray over you, pain. You are not supposed to be there. We command you right here, right now, in the name of Jesus. We bind you and we cast you and cast you into the lake of fire right here, right now. And we call and we receive the healing and restoration. We heal it right here, right now in Miliana's life. Father God, this is our prayer. We pray this wonderful morning. In Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Amen. Amen and amen. Our next text for us this wonderful morning. Noqu sasaga vakavuli, e levu tiko na dredre, Talaqase, vata kei Ben mai Sigatoka, na vuce ni qaqalo ni ligana i mawi. Talatala Qase. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinakataka na prayer request, Turaga, lako mai na mataka ni siga edaidai. Masulaka na sasaga ni vuli ka na mataka nikua. Turaga na Kalou, nomuni na opportunity kece ga, Turaga. Mataka ni siga edaidai, katuba kemuni dolava, sega ni dua na tamata e rawa ni sogota. Keimami masulaka na nona bula, Turaga na Kalou, na sasaga vuli, Turaga. Vinaka vakalevu na entry level me curu yani, Turaga, na koronivuli. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na maka. Vinaka vakalevu, Turaga, na fees, Turaga, me na saumi, Turaga. Keimami sa masulaka, Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, kemuni na vakayaco ka, na ka e dredre kemuni na vakarawarawataka. Turaga na Kalou, na ka e se vo tu, Turaga, au sa masulaka, Turaga. Baleta ni vakanamata vei kemuni, baleta ni vakabauti kemuni, Turaga. Kemuni na vakayaco ka ki na bula oqo, Turaga, na mataka ni siga edaidai. Me na sarava, Turaga, ni nomuni na lewa, na lomalagi e cake, vuravura e ra. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma, Turaga, dua na vuli vinaka, Turaga, na program na lai vuli kina, Turaga. Sa masulaka na vuku na yalomatua, Turaga na Kalou, me nona isolisoli, Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na karua ni prayer request. Masulaki tiko na vuce ni liga, Turaga na Kalou, sa masulaka vei kemuni ena mataka nikua. O Turaga na Kalou, na vuce, na mosi, keimami sa vakarota ena yaca i Jisu, biubiu na bula oqo ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, na bula nei Ben mai Sigatoka, Turaga, lako curuma tiko na mosi, mataka ni siga edaidai, na vuce ni liga, Turaga, na mataka ni siga edaidai. Au sa vakarota ena yaca i Jisu, biubiu ki na bula oqo, Turaga. Sealtaki koya, ni kavataki koya na nomuni dra, Turaga. Attack beka ni tamata, Turaga, se lomaca ni tamata, se cakacaka ni butobuto, keimami sa vauca kece ga, Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sealtaka na nona bula na nomuni dra. Vinaka vakalevu na veivakabulai Turaga kei na nona bula. Me na sarava ni kemuni na Kalou dau veivakabulai. Kemuni o Jiova Rafa, na Kalou sa dau veivakabulai. Keimami sa vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nona bula Turaga. Mataka ni siga edaidai keitou ciqoma na vakabauta na sau ni masu. Turaga na Kalou, vakavinavinakataki na yacamuni, na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Our next text for us this wonderful morning, Apisai, e tauvimate tiko i Labasa, matai, talatala qase Peniasi, kena karua o Tevita, e tauvi katakata tiko mai Levuka. Dua mai Labasa, dua mai Levuka. Talatala qase. Haleluya. Turaga Jisu, vinaka vakalevu Turaga na bula nei Apisai, Turaga na mataka ni siga talei vinaka edaidai. Vanua e davo tu kina na mataka ni siga nikua, au sa vakarota na tauvimate, yali katakata, vakatekiteki tani, vagala tani, biuta na bula nei Apisai na mataka ni siga. Vanua cava e davo tu kina, Turaga au sa masu ena noqu Kalou Turaga, na talaraki, vakarusai, vakatawayagataki, cakacaka ni meca, cakacaka ni tevoro, na kaukauwa mai na Jisu. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga au sa masu ena noqu Kalou katakata vakalomalagi, Turaga ena vauca, Turaga noqu Kalou Turaga, raga ena nona bula. Ena mataka ni siga vinaka nikua, vanua cava e davo kina noqu Kalou Turaga. Turaga na viciko, na gacagaca, Turaga na uto. Davo i muca na mataka ni siga talei, me muri na delana kei na qeteqete na yavana. Turaga au sa masu ena noqu Kalou, vinaka vakalevu na bula. Ena mataka ni siga vinaka edaidai Turaga, na vanua sa yaco kina na kila ka vakatamata. Vuniwai noqu Kalou, vinaka vakalevu kei na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai, na veisereki. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Vinaka vakalevu noqu Kalou Turaga. Na cava e kania, na cava e gunuva, na vanua cava e davo kina Turaga. Ubira na nomuni dra savasava, na nona veisulu vakadua na daramaka. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni vakabula ena mataka ni siga, na bula nei tauvimate Turaga, nei Tevita. Au sa risivitaka na bula noqu Kalou kei na bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni vakataucokotaki, nomuni veiliutaki. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai Turaga, me bula na delana kei na qeteqete na yavana. Tevita na vanua cava e tu kina noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga vinaka vakalevu noqu Kalou Turaga, na veivaka vakadua kina vakayacora. Veivakataucokotaki, na veisereki noqu Kalou. Veivakabulai ena mataka ni siga vinaka edaidai, na veika ko ni vakayacora neitou Turaga. Neitou, ko ni dua ga mo ni rokovi, mo ni laveti. Vosa vinakataki, masu sinatani, yacamuni ga Jisu, neitou Turaga, neitou Vakabula. Amen and amen. Amen and amen. Our next text for us this wonderful morning. Bula vakavuvale nei Semesa. Bula vakavuvale nei Semesa. And secondly, Vikaili, na bula ni nona ta e vesuki voli ena tauvimate. Au na kerea me tou na cuva sobu na masu, ia bera ni tou na masu, vei keda na sema tiko mai. Hallelujah. If you fall under the same category, join us in prayer. Ni ko dabe, kua ga ni ko sarasara tiko. Hallelujah. Take this to be yours. Hallelujah. Believe and trust that God is moving mightily in your situation. Vei keda na, those of us who are thinking of calling, we are already through the half hour. Hallelujah. And we thank the Lord that calling and being prayed over is for free. And it is for your goodness. Hallelujah. This wonderful morning, call us on this line, 3317199. We are here to serve you, the public. We are here to serve you, the nation. We are here to serve you through prayer. Let us bow our heads in prayer this wonderful morning. Almighty Father, we pray over Semesa's life, Father God. Hallelujah. His situation, Father God, you alone know, Father. They haven't specified in this text, but you see through to everything, Father God. You knew us before we were conceived in our mother's womb, and that is your word, Father God. And so much so, hallelujah, you look into Semesa's life. You know, Father God, what he's going through, what he has gone through, and what he will be going through. Hallelujah. This wonderful morning. Father, so as he believes in you, Father God, you alone will open doors. Yes, Lord, and we receive those open doors. Right here, right now, in the name of Jesus. No other name. Hallelujah. This wonderful morning, we also pray for Vikali, Father God. Hallelujah. Praying over his dad this wonderful morning. Oh, hallelujah. The sickness that he is going through. Father, we speak to the sickness in the name of Jesus. We speak to the sickness in the name of Jesus. Wherever it is in his body, hallelujah. Right here, right now, we uproot it. Right here, right now, we arrest it. Right here, right now, we bind it. Right here, right now, we cast it into the lake of fire. Father, seal and cover his life. Seal and cover, Father God, their family. Seal and cover, Father God, their property. Seal and cover, Father God, their plans. Every word that is uttered, not according to your will, Father God, not according to your plan, nor to your purpose, Lord, we nullify it in Jesus' name. Almighty Father, this is our prayer. We pray this wonderful morning. In Jesus' mighty, wonderful, and awesome name we pray. Amen, amen, and amen. Our next text this wonderful morning, Rahman Reddy's family in Malolo, Nadi. Talatala Qase Ron, matai ya, kena karua, Rosi Ledua. Form 3 tiko nona ka ni vuli. So we are praying for the Reddy family, whatever situations they are going through in Nadi, and Rosi, Form 3, and everything about her education this wonderful morning. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Masulaki na vuvale na Reddy ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni kila na ka ratou dabe kina, ka ratou vakanananu kina Turaga na mataka ni siga nikua. Keimami sa vakavinavinaka Turaga, kemuni na Kalou ni kawatamata kece ga na mataka ni siga edaidai. Masulaka Turaga na Kalou na nodratou sasaga Turaga, na bula ni vuvale, na nomuni na veimaroroi kei na nodratou bula na mataka ni siga edaidai. So beka na tauvimate eratou lako curuma tiko na mataka ni siga nikua Turaga. Keitou sa masu Turaga na Kalou, kemuni na cakacaka ena loma ni vuvale oqo. Kemuni na veisereki Turaga na Kalou, mataka ni siga edaidai. Kemuni na cilava Turaga na nodratou bula na rarama ni nomuni vosa Turaga. Ena mataka ni siga edaidai au sa masulaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veimaroroi, na veikaroni Turaga. Silitaka na nodratou bula na nomuni dra Turaga na mataka nikua. Na nomuni vakacegu e uasivita na veika kece e kilai rawa. Mataka ni siga edaidai, kauta laivi na lomaocaoca ni vuvale oqo ena mataka ni siga nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Masulaki na nodratou bula Turaga na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula nei Rosi, mataka ni siga nikua, na nona ka ni vuli ena mataka nikua, Form 3 tiko na gone yalewa oqo. Au sa masulaka Turaga na Kalou na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Sa tataunaki na nona bula ni vuli ka, ni soli vei koya na vuku, na yalomatua, bula ni rerevaki kemuni Turaga na mataka nikua, vakauasivi Turaga na Kalou na bula ni talairawarawa vei na nona itubutubu ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga ni qai download-taka vei koya na vuku, na yalomatua Turaga, na vukei koya na nona ka ni vuli Turaga na mataka ni siga edaidai. Turaga na favor Turaga, na veitarogi na lako curuma Turaga. Au sa masulaka na nona bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kemuni na veisotavi na bula ni gone yalewa oqo ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, keitou ciqoma na sau ni masu ena vakabauta ena mataka ni siga nikua. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Inise, Form 6, Form 6 tiko nona veitarogi. Talaqase, kei na karua na matavuvale nei Akuila mai Veirasi, Nadera. Talatala Qase Peneasi. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na bula nei Inise ena mataka ni siga talei vinaka edaidai, Form 6, noqu Kalou. Au sa masulaka na bula ki vei kemuni Turaga. Turaga, vinaka vakalevu na vuku, na kila ka na yalomatua vei kemuni. Tu beka Turaga na veitarogi kina noqu Kalou, au sa masu, vinaka vakalevu na pasi vinaka noqu Kalou. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai, vinaka vakalevu na veiliutaki, Turaga na Yalo Tabu. Ena vakararavi vei kemuni noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni vakararavi Turaga kei na ka e dua ka tale na ka noqu Kalou. Vakararavi vei kemuni baleta na vurevure ni bula, vurevure ni vinaka Turaga, tu beka vei kemuni. Ena mataka ni siga talei vinaka edaidai, cava e gagadre kina na veisiga ni mataka Turaga. Mataka ni siga vinaka nikua na curucuru ni vuli Turaga, yaga beka ni vuli. Ena mataka ni siga nikua na vanua cava beka noqu Kalou Turaga, vakavuli ka. Veisiga ni mataka, vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na toso. Cakacaka, cakacaka mana, veivakarautaki, veisotaki, tadala na veimataniƙatuba eso vakavuli noqu Kalou. Ena mataka ni siga talei kece ga ni vakatatao noqu Kalou. Au vakataoyagataka noqu Kalou Turaga, vakamalumalumutaka, vakatekiteki tani, vagala tani bula nei Inise ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, au sa masulaka noqu Kalou Turaga na bula i taciqu Turaga. Karua ni prayer request mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na cakacaka yaco. Cakacaka mana mataka ni siga vinaka nikua. Na gagadre na yawa vinaka oqo. Ni kemuni na toso noqu Kalou, veivakataucokotaki na mataka ni siga vinaka edaidai. Bula ni matavuvale noqu Kalou Turaga, na cava e tuvatuva kina veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu nomuni vakarautaki, veivakalougatataki, veiliutaki Turaga Jisu, Turaga na Yalo Tabu kei na bula. Ena mataka ni siga vinaka edaidai Turaga, au sa masu noqu Kalou, lomamuni nomuni lewa. Turaga, nomuni vinaka Turaga noqu Kalou. Yaco kina na bula Turaga, bula na matavuvale. Me vaka tiko mai lomalagi ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na cakacaka, cakacaka mana. Na levu e sau ni masu noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu nomuni favor Turaga. Vinaka vakalevu nomuni veirestore-taki na mataka ni siga talei vinaka edaidai. Veika vakadua ko ni vakayacora, neitou Kalou vinaka. Bula Turaga ni rua na matavuvale vinaka oqo. Mo ni rokovi, dokai, vosa vinakataki ga kina neitou Kalou vinaka. Masu ena yacamuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. Matavuvale nei Eddie mai Kilikali Settlement, Lepani Junior kei na nona vuvale. Ratu Waqa baleta na nona ka ni vuli. Vaka kina o Jovilisi, nona ka ni vuli. Au kerea vei keda na vuli tiko. For us who are students out there at USP, FNU, whatever institution you are attending. Not forgetting secondary school students, those who are preparing for your upcoming exams. Hallelujah. We are going to pray this wonderful morning texts. And as we pray, you can join us. Close your eyes wherever you're sitting and speak to the God that we are calling on to serve not only the text but also you who are joined in this wonderful morning. Let us pray. Almighty Father, we pray for Eddie's family, Father God. Kilikali settlement, Father God. Hallelujah. You alone see, Father God, Eddie's family and also Lepani Junior. Both their families, Father God. You see, Father God, hallelujah, what they are currently going through. You see, Father God, their situation. You see, Father God, hallelujah, the hardships that they are encountering. Father, as they bring it to you this wonderful morning, Father, we pray, Father God, the open doors, Father God, because your word says that whatever door you open, no one else can ever close. And whatever door you close, no one else can open. Father, this morning we are calling open doors in both their families' lives. Hallelujah. The opportunity, Father God, that they will see, Father God. They will come to know, that they will believe, Father God. Hallelujah. Hallelujah. And we pray over their lives, Father, that they will continue to trust and continue to seek, Father. Hallelujah. That you are evolving in their families, that you are creating, you are changing situations this wonderful morning. Father, we pray over Ratu Waqa's issues at school, Father God, and also Jovilisi. Both of them have requested prayers this wonderful morning, Lord Jesus. They have requested, Father God, and Lord, we call on wisdom, Father God. We call on knowledge. We call on understanding, the retainment of knowledge, Father God, the retainment of information, Father God, that as they go to school, as they study, as they prepare, Father God, for exams, hallelujah, as we draw closer to the end of the year, Lord, hallelujah, that your provisions, your providence in their lives this morning. Almighty Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty and awesome name we pray. Everyone shall say, "Amen, amen, amen." Our next text this wonderful morning. Ratu Waqa, baleta na nona ka ni vuli, Jovilisi, nona ka ni vuli. Now we are praying for Bulou. Bulou gadreva me restore-taki na nona vuvale, nona ta vakacabecabe. E curu tiko i valeniveivesu, matai talatala qase, kena karua, o Sera Wati, me masulaki na bula ni nona matavuvale. Talatala qase. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka mataka ni siga nikua. Rua na prayer request lako tiko mai baleta na vuvale na mataka ni siga edaidai. Turaga, au sa masulaka na restoration ni bula ni vuvale, Turaga. Turaga na Kalou, na ka sa kavoro, kemuni rawa ni semata tale na mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka, Turaga na Kalou. Sega ni taucoko beka tiko na veimaliwai na bula ni vuvale na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, kemuni na kauta vata mai na vuvale oqo na mataka ni siga nikua. Keitou ciqoma na vakabauta, Turaga, baleta nomuni na yalo ni tamata kece ga. Kemuni rawa ni vagolea na yalo, Turaga na Kalou, me duavata na mataka ni siga nikua. Keimami sa ciqoma na vakabauta, Turaga. Keimami tu saqata na cakacaka ni butobuto. Kauta tiko mai, Turaga, na duidui na loma ni vuvale, Turaga. Father, we stand against every cause of division in the family. Turaga na Kalou, maybe it's unforgiveness, Turaga. Na veika e kauta tu mai, Turaga, na duidui, Turaga, offense, oh Lord. Oh Father, we pray against every work of the enemy to stand against it, oh Lord. Father, we uproot it, Lord, and we nullify it in the name of Jesus. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, ni kauta tani, Turaga na Kalou, na veivakarusai ni vu ni ca, ni vakatikitikitaka, Turaga, na cakacaka ni meca kece sara. Turaga, keimami sa vauca, Turaga, ena yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu, Turaga, na restoration na bula ni vuvale oqo, Turaga. Kauta lesu tale mai na marau, Turaga na Kalou. Na trust, Turaga, sa mai yali na loma ni vuvale. Ena mataka nikua, Turaga na Kalou, sa mai mavoa beka na yalo, Turaga. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, kemuni na cakava, Turaga, na ka ni veivakabulai ena loma ni vuvale oqo. Kemuni cakava na sala vou na loma ni lekutu, na uciwai drona na vanua dravuisiga. Na mataka nikua, keimami sa kaciva na bula na loma ni vuvale ruarua oqo na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na restoration, vinaka vakalevu na bula ni vuvale, Turaga. Oh Father, their later times is going to be greater than their former times, oh Lord. And we receive that in faith, oh Lord, because you are a miracle working God. Na ka sa dredre vua na tamata sa rawarawa vei kemuni. Keitou ciqoma na vakabauta, Turaga. Kemuni na vakayaco ka na loma ni vuvale oqo, Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, the love in the family, love between parents and children, between couples, spouses, oh Lord. Oh Father, we command it to return in the name of Jesus. Ena mataka ni siga edaidai, keimami vakavinavinakataka, Turaga, baleta o kemuni rawata, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Kemuni na Kalou ni tamata kece ga. Ena mataka ni siga edaidai, keitou vakavinavinaka, keitou ciqoma na vakabauta, Turaga. Keitou duavata na vuvale oqo na mataka ni siga edaidai, ni keimami vakabauta tiko, Turaga, kemuni na vakayaco ka. Keitou vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Keitou masu na Kalou, sega tale ni dua na yaca tani, yaca ga Luvemuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Our next text, talatala qase Peniasi, gagadre me masulaki na vuvale nei Niuvola. Matai ni text ya, karua ni text vei keda. Matavuvale nei Ananaia. Rua na matavuvale kere veimasulaki tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na matavuvale Turaga ni Niuvala Turaga, vinaka vakalevu na matavuvale Ananaia ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Matavuvale vakavinaka ruarua oqo noqu Kalou sa masulaka, biuta na qeteqete ligamuni. Mataka ni siga, cabe ka lako cudruvi tu na mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, yalo beka ni vakatatao, Turaga, yalo beka lailai. Turaga, yalo beka Turaga noqu Kalou Turaga ni Turaga lomalomarua na mataka ni siga talei, vakatitiqa na yawa vinaka oqo. Turaga, au sa masu me ratou vakabauti kemuni Turaga, eratou kauta mai na nodratou leqa ki vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu kemuni cakacaka, cakacaka mana Turaga. Veisereki, veivakataucokotaki na mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, sivita na bula ni veilomani, na duavata, na veirarogoci Turaga, na cakacaka vata Turaga, na bula ni qaravi kemuni vakayalo vakadina, na bula ni vakasaqarai kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, na sega ni rai kei na matau Turaga. Raici kemuni Turaga, baleta ni vurevure ni vinaka. Veivakalougatataki, bless-taki Turaga, vunau ga vei kemuni ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Lord, thank you, Lord, for deliverance, Lord. Thank you, Lord, for restoration. Thank you, Lord, for the unity, for the bonding, for the love, O Lord. Thank you, Lord, that you'll continue, O Lord, to lift your name on high, because your goodness in you, O Lord, this wonderful morning, O Lord. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na yalodina Turaga, cava eratou tuvatuva kina veisiga ni mataka Turaga. Turaga, drau bula itubutubu vei iratou na gone noqu Kalou. Bula beka vakaveiwatini na mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na yacana vinaka Turaga. Veimatavuvale vakayadua Turaga e rua oqo noqu Kalou ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. O Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Dina nomuni vosa Turaga, Jeremaia 29:11 noqu Kalou Turaga. Nomuni vinaka oqo na yaco ki vei iratou ena mataka ni siga talei vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na bula e rawa vakalevu mai vei kemuni Turaga. Yaco Turaga loma ni matavuvale vinaka na mataka ni siga. Cava eratou tuva kina noqu Kalou. Gadre kina veisiga ni mataka Turaga. Lomamuni nomuni lewa Turaga na yaco vakasati mai lomalagi. Mataka ni siga talei vinaka. Veika vakadua ni vakayacora neitou Kalou vinaka. Mo ni rokoi, mo ni dokai, vosa vinakataki kina kemuni neitou Turaga, neitou Tui. Dina duadua ga na mataka ni siga vinaka nikua. Amen, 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 and amen. Our next text for us this wonderful morning, Manoa, nona sasaga ni qito rakavi e Australia. We'll be praying for Manoa and for those of us who are rugby players who are tuned also in this morning. Maybe you are training hard, maybe you have plans to move on to club rugby or to national duties. Join us in prayer as we pray not only for Manoa, but for also all the players that are tuned in this wonderful morning. Tou na masulaka tale ga na bula ni Naibuka, nona sasaga ni bula vaqito kei na nona matavuvale. Tou na masulaka tale ga na vuvale nei Viliame, nona bula ni vuli ka, vaka kina o Tevita, nona bula vakayalo. For those of us who are also looking at spiritual enhancement or spiritual guidance or spiritual strength. Hallelujah. This wonderful morning as we pray for these four topics. Join us in prayer. But before we pray, let's take the next caller on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Bula, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni vosa mai nau, ni vosa mai. Io, au qiri tiko ga ni au via vakavinavinakataka tiko ga na veimasulaki a caka vei au a qiri yani me baleta na. Io, vosa mai nau, vosa mai. Me baleta na noqu, na baleti makubuqu, na ka dau malumalumu tu na nona ka ni vuli. Amen. Me sa oti na nodratou veitarogi, o koya e pasi vinaka sara ga. Hallelujah. Praise God. Au sega sara ga ni vakabauta na ka e yaca na nona bula, e. Amen. E pasi vinaka sara ga na koya dau tu ga na 10 vakacata na nona marks na out of 100, e. Amen. Koya qo, e so na nona marks e yacova na 69, Hallelujah. 50s. Au vakavinavinakataki kemudou sara ga kina na nomudou veimasulaki. Hallelujah. Io, kerea tale ga vei iratou na vo ni makubuqu eratou tiko. Hallelujah. Eratou le vitu, eratou le ono tiko, eratou se vuli tiko, e so na primary, so na secondary. Amen. Au kerea ga me ratou masulaki tale na vo ni makubuqu ya, me baleta na nodratou ka ni vuli, so na gauna na veimurimuri, na sa sega na vakarorogo, e. Hallelujah. Kena ikarua na me ra na masulaki ga me ra na qarava vinaka na Kalou ena gauna mai muri, ena gauna mada ga qo me tiko vei ira na gagadre, me ra na gadreva tiko na Kalou ena veigauna kece sara. Vinaka sara vakalevu talatala. Sa donu nau. Keitou vakavinavinaka tale tu ga na mataka ni siga vinaka nikua. For those of us who are watching and tuned in, that is another testimony. Hallelujah. With God, absolutely nothing is impossible. So for us who are watching this wonderful morning, as I said, call and try this Jesus that we are talking about. Because things that never happens will definitely happen. Results that you don't expect will be expected. You will receive it. In Jesus' name. Let us pray this wonderful morning for our thanksgiving prayer. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. I now call in this morning a lady, Father God, and just to give the glory and the honor and praises to you and you alone, Father God. You have created that from the impossible, impossible in her eyes, Father God, for her to see, Father God, that with you, nothing is impossible. Lord, we pray over her rest of her grandchildren, Father God. There are six of them, Father God, some in secondary, some in primary. We pray over their lives, Father God, that as you have portioned to the first prayer text, Father God, to the first prayer request, so shall you continue to bless their children. Hallelujah. The grandchildren, Father God, their family, Father God, to open the doors, Father God, that they will continue to see and experience, Father God, the God that they are believing in this wonderful morning. Father, we receive, Father God, results that is beyond compare. We receive, Father God, hallelujah, in these children, Father God, in all areas of their academic career, Father God. We pray over, Father God, those in the primary, those in the secondary, not forgetting those that are watching today. Maybe they are doubting. Maybe they are just sitting. Maybe they are thinking it cannot happen. Lord, we pray over their lives. We uproot the spirits that are not of you, Father God. Hallelujah. And we instill, Father God, and we lift up, Father God, your name this wonderful morning. Hallelujah. Because you are changing situations. You are allowing, Father God, things to happen. Hallelujah. This wonderful Lord, we pray over Manoa's prayer request this wonderful morning, Father God. Hallelujah. In his sporting achievements, Father God, in his requirements, Father God, to go and play in Australia. We pray, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, the strength, Father God, the knowledge in his game, Father God, in his game plan. We call it in Jesus' name. For all those that are watching today, hallelujah. Those that are players, Father God, those that love their sports, Lord, we pray over, hallelujah, their lives, Father God, that they will excel, Father God. The gifting, the talent, Father God, that you have given to them, Lord, you will continue to multiply it, that they will receive it, that they will excel, that they will move from level to level this wonderful morning. We do not forget Naibuka, Father God. Hallelujah. Oh, looking at his game, Father God, looking at his sporting career, not forgetting his family, Father God. This wonderful morning, Lord, you are Jehovah Jireh. Hallelujah. You are there. You are the provider, Father, and we pray this wonderful morning. We pray giving his family, Father God, his future into your life. Sega ni guilecava, Turaga, Viliame, nona bula ni vuli ka, Father God, the retention of knowledge we are calling, Father God. Oh, the wisdom we are calling, Father God. Hallelujah. The strength, Father God, we are calling in his life, right here, right now, right here, right now, in the name of Jesus. We are praying, Father God, hallelujah. Tevita, Father God, and his spiritual life, Father God, spiritual enhancement, Father God. He is looking, he is seeking, he is requesting. Father God, we pray that your Holy Spirit will abound much more in his life. So as he wants, so shall he receive. So shall he believe, Father God, in your provisions, Almighty Father. This is our prayer this wonderful morning. We pray in no other name but through your Son, our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen and amen. Our next text this morning, Isaac, nona court case, Talatala Qase Ron, vata kei Atunaisa, nona vakavakarau ena bula ni veitarogi ni koronivuli, e koronivuli. Talatala Qase. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka, Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na court case, Turaga, na mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami sa masulaka na nomuni favor, Turaga, na bula ni cauravou oqo, Turaga. Au masulaka, Turaga, kemuni lewa na turaga ni lewa, kemuni lewa, Turaga, na defense counsel, Turaga, kemuni nomuni kece ga na ka kece oqo. Keimami sa cabora vei kemuni na vakatulewa, otioti ni lewa e nomuni na mataka ni siga edaidai. Keimami sa masulaka, Turaga na Kalou, you are sovereign, your will is sovereign. Turaga na Kalou, sa masulaka, Turaga na Kalou, me kakua ni raica na tamata, me raici kemuni ga, Turaga, baleta kemuni rawa ni talaca na nona kisi ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka, Turaga, ni solia vei koya na vakabauta, Turaga, kei na lomadei, Turaga na Kalou, me lako yani na court case, Turaga na Kalou. Sega ni baleta ni cakacaka dodonu o koya, baleta ga ni kemuni na Kalou dau veidelivertaki ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni favor, Turaga na Kalou, me vakabauta ga na cauravou oqo, kemuni na sereki koya. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni cakacaka mana. Keitou ciqoma na vakabauta ena mataka ni siga edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Karua tale ga ni prayer request, sa masulaki, Turaga na Kalou, na vuli ka, Turaga, mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, sa cabori vei kemuni, Turaga. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, vinaka vakalevu na opportunity ni vuli torocake. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Turaga, kemuni ga nomuni na lewa, nomuni na veika kece ga Turaga, na vuku, na yalomatua. Keimami vakasaqara tamata Turaga na Kalou, na vuku ni tamata se sewa tu ga matamuni Turaga na mataka nikua. Keimami sa ciqoma Turaga na Kalou, kemuni na qai solia na vuku vua na cauravou oqo Turaga na Kalou, vei na bula oqo na mataka ni siga nikua. Me na vakila Turaga ni duatani na tamata e vakararavi vei kemuni, duatani na tamata sega ni vakararavi vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Na vanua e tavutu kina na tamata, e tao kina, kemuni tekivu, kemuni na qai kauta na nona bula Turaga na Kalou ki vanua Turaga o ni vakarautaka vei koya na mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. O, kemuni se bera vakadua ni sa bau veisau. Kemuni cakacaka nanoa, ni cakacaka tiko nikua, ni na cakacaka tiko ga Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Keitou ciqoma na vakabauta Turaga, keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, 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 amen. Our next text this wonderful morning, Uate kei Joape, nodrau vuli ka, talatala qase Peniasi. Kena karua, vakacegu veitarogi ni kalasi walu kei na vuli torocake. Rua na prayer request e kerei mai na mataka ni siga vinaka nikua. Turaga Jisu, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua, na bula nei Uate Turaga, bula nei Joape na mataka ni siga vinaka. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, gadre sasaga vuli vaka noqu Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na matanikatuba me na tadola na mataka ni siga talei vinaka edai. Vinaka vakalevu Turaga na vakarautaki Turaga na curucuru ni vuli na mataka ni siga nikua. Scholarship na noqu Kalou, mataka ni siga keitou risivitaka na mataka ni siga vinaka edai. Turaga na veikoronivuli vaka dou na lako yani kina Turaga, na gadre me ra na gole kina noqu Turaga na matanikatuba me na tadola ena mataka ni siga talei vinaka edai. Turaga vinaka vakalevu ni kemuni na veiliutaki, veimaroroi, veitaqomaki na nodrau bula na mataka ni siga talei vinaka edai. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, na kila ka na yalomatua vei kemuni. Sobuta na nodrau bula na mataka ni siga talei vinaka edai. Turaga maroroi rau mai na leqa Turaga, vakacalaka, labega na yalo ni vakatatao, vakarusai, na vakatawayagataki, talaraki, vakamalumalumutaki kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Turaga au sa masu noqu Kalou na mataka ni siga, nodrau bula Turaga. Turaga ni qai ubira na nomu dra na mataka ni siga vinaka edai. Vinaka vakalevu na veitokoni. Au Turaga na veiliutaki noqu Kalou Turaga. Veivakarautaki na mataka ni siga talei vinaka nikua noqu Kalou. Turaga noqu Kalou sa masulaka vei kemuni Turaga na karua ni gagadre na mataka ni siga talei vinaka edai. Turaga au sa masu noqu Kalou Turaga na veitarogi. Au sa masu noqu Kalou Turaga na pepa noqu Kalou na mataka ni siga vinaka edai. Turaga au sa masu ni kemuni na cakacaka, cakacaka mana. Vinaka vakalevu pasi vinaka na mataka ni siga vinaka nikua. Turaga na kauta mai na nodratou leqa ki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, kemuni veivakarautaki Turaga na loma ni lekutu. Turaga veivakarautaki Turaga na loma ni sala, loma ni wasawasa noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu noqu Kalou. Vanua beka sa yaco kina na vakanananu vakatamata noqu Kalou, kemuni Kalou dau cakacaka mana. Kemuni na cakacaka, cakacaka mana Turaga na bula ni taciqu noqu Kalou. A gadre Turaga na veitarogi, na pasi noqu Kalou, vinaka vakalevu na veivakarautaki, pasi vakavinaka ena mataka ni siga vinaka edai Turaga. Vinaka vakalevu noqu Kalou, opportunity ni vuli ka. Veisiga ni mataka noqu Kalou, curucuru ni vuli noqu Kalou Turaga. Veimatanikatuba vakavuli noqu Kalou, veikoronivuli. Vinaka vakalevu ni kemuni na cakacaka, cakacaka mana, veivakarautaki, veisotavi noqu Kalou. Mataka ni siga talei vinaka edai. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni cakacaka mana, nomuni vakarautaki, loma ni bula ni matavuvale vinaka ko rua oqo noqu Kalou. Veika vakadua ko ni vakayacora neitou Kalou vinaka. Eda sega ni guilecava me keitou na vosa me taucoko na rokovi na lewe i talagiti. Vosa vinakataki na yacamuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula. Amen, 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 amen. Hallelujah. Our next text, Sivo kei Joji Cama, nodrau vuli kei na vuvale, and Joeli, nona vuvale kei na nona bula vagonevuli. Let us bow our heads in prayer. Almighty Father, we thank you this wonderful morning for two lives, Father God, two texts that we receive, Sivo kei Joji and Joeli, Father God. We pray over, Father God, their requests. We pray over, Father God, their families. We pray over, Father God, their education. Hallelujah. And their lives, Father God, as children, Father God, this wonderful morning. We pray over, Lord Jesus, their situation. We pray over, Father God, and call the knowledge, and call the wisdom, and call the understanding, and the retention of knowledge, Father God. We pray over your guidance and provisions in their lives, Father God. That as they call, Father God, as they text, hallelujah, they make a commitment, Father God, hallelujah. Believing in this platform, Father God, believing in your provisions, in your providence this wonderful morning. Almighty Father, we pray over and we receive it in Jesus' name. They receive it in Jesus' name. Almighty Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name. We pray, and everyone shall say, amen and amen and amen. Time has caught up with us, and we thank you, our viewers, those that have called and were heard, and also those who tried and did not get through. Not forgetting all texts that were received and texts not prayed over at this hour. Rest assured, these are all prayed over. Believe, and in Jesus' name, receive your healing, restoration, open doors, and windows of opportunity. Our throne room is now in operation, and you may send all your prayer texts or call us on any of these numbers. Landline numbers are 3317198, 3317199. Vodafone numbers, call and text on 9724877 and Digi number 7243909. If you have received answered prayers, we urge you to seek and serve the Lord with more zeal and passion. And we invite you to join us here on Mai TV Daily, where the Word of God is shared five times a day, with the inclusion of the early morning program daily at 5 a.m. on the NCF Facebook page, titled Kabasi Nikua, Your Compass Today. We also ask that you share this program, Miracles Do Happen, to everyone and anyone you know, as this could be a life-changing experience for them. For with Jesus, absolutely nothing is impossible. We thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hardworking staff here at the Mai TV studio in ensuring this program was aired live this morning. And to you, our viewers, we do appreciate your continued support, participation, and presence each day. Until we meet again tomorrow, same place, same time, we wish you all a safe and blessed day. In Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.